Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning, my students. Alhamdulillah, today we meet again, and today I will deliver the material about the expressing of help. Okay, please pay attention on my explanation. Jadi hari ini kita akan bahas tentang ekspresi tolong, bisa minta tolong, kemudian memberi pertolongan atau menolak, refusing. And the first is asking help. Asking itu meminta pertolongan. This one, is the expression that you can use. Jadi ini adalah beberapa contoh ekspresi yang bisa kalian gunakan. Contoh, could you possibly help me? Could I possibly ask you to help me? Would you be willing to help me? Could you do me a favor? Please. Could you help me for a second? I wonder if you could help me with this. I could do with some help, please. Could you spare a moment? I need some help, please. Could you give me a hand? Minta tolong ya. Would you mind helping me out? Could you help me, please? I need some assistance, please. Would you help me? This ini adalah contoh permintaan asking, permintaan tolong, minta tolong. Yang formal. Nah, sekarang yang informal Yang informal, can you help me please? I can Kalau ini seperti ini banyak can. Kalau can tidak ada not-nya ini banyak can. I can manage. Could you help? Give me a hand with this, will you? Lend me. Lend me a hand with this, will you? Maukah kamu, will you? Maukah kamu? Let me give you my hand. Can you give me a hand with this? Can I ask a favor? Can you help me? Help me please. I really need your help. Do me a favor please. Nah, ini adalah beberapa contoh untuk meminta tolong tapi dalam konteks informal. Kemudian ada offering help. Offering itu menawarkan, menawarkan pertolongan. Contoh yang formal dulu Formal. Would you like some help? May I help you? May I offer my assistance? Could I help you? What can I do for you? What shall I do for you? Ini berasal dari kata will will ini. Nah, ini berasal dari will. Nah, begini. Tapi kalau disingkat kalau disingkat seperti tadi. Nah, I will be glad to help. Nah, ini yang formal. Yang informal bagaimana? Can I help you? Need any help? Butuh bantuan? Nah, itu adalah informal. Terus kemudian, do you need a hand? Butuh bantuan? Can I help you a hand? Do you need any help? Can I do anything to help? Terus kemudian, do you need any help? Nah, jadi yang pertama tadi adalah asking, Yang kedua adalah offering. Offering itu menawarkan sebuah pertolongan. Baik. Selanjutnya adalah giving help. Bagaimana cara kita dalam bahasa Inggris untuk memberikan sebuah pertolongan kepada seseorang, somebody or someone. Formal. Dalam konteks formal, kamu bisa menggunakan ini. I would like to help you. Tapi kalau sudah disingkat begini, berarti bacanya I'd like to help you. Ini berasal dari kata would. Oke. Sebenarnya katanya ini would. Sebenarnya katanya would. Terus kemudian dia disingkat menjadi I'd. Jadi kalau sudah disingkat begini, bacanya I'd like to help you, gitu Sebenarnya ini sama juga dari kata would I would be happy to help you kalau dibaca panjang begitu. Tapi kalau dibaca langsung I'd be happy to help you. Kemudian giving lagi. Sure, what can I do for you? Sure, I would be glad to help you. Nah, itu dalam konteks formal memberikan bantuan. Kalau informal bagaimana? Mungkin konteks kamu dengan temannya atau mungkin di warung kopi atau konteksnya yang tidak formal itu bisa menggunakan ini. I will do it for you. Let me help you. Yes, I can help you.
Ya. Yes, no problem. Yes, how can I help you? Ini konteks informal. Kemudian bagaimana cara menerima ya? Kalau ditawari itu bagaimana cara menerima? Ini cara menerima. Accepting help. Jadi beberapa ya, ini ungkapan ini adalah cara untuk menerima bantuan dalam bahasa Inggris. Contoh ya, accepting dari ya tawaran bantuan. Accepting from offering ya. Jadi ketika kita ditawari bantuan, cara menerima seperti ini ya. How kind of you? Betapa baik hatinya kamu. Thank you very much. Terima kasih. That's very good of you. That's terribly kind. Thank you very much. Yes, please do. What a good idea. Yes, please. Thanks, ya. That would be excellent. Yes. Nah, itu adalah beberapa contoh dari menerima, ya, accepting help, menerima bantuan dari sebuah tawaran. Oke. Accepting, ya. Ini accepting menerima dari pemberian bantuan, ya. Jadi kamu diberikan bantuan, kamu cara menerimanya bagaimana? You are so kind, thanks. Kamu sungguh baik hati. Thanks a lot, ini bacanya thanks a lot, bukan thank a lot ya. Thank memang a lot dari dulu ya. Ya. Okay, next. Thank you. This is very simple expression. Oke. Kemudian ya, ada juga refusing. Apa itu refusing? Refusing itu menolak ya. Menolak ini refusing dari offering, menolak dari tawaran bantuan seseorang. Kalau refusing giving ini adalah menolak dari pemberian bantuan. Contoh ya. No, you don't need to ya. Tidak, kamu tidak membutuhkan itu. Don't bother yourself, thanks. Tidak perlu merepotkan atau tidak perlu membebani diri kamu sendiri. Tapi nanti diterjemah sendiri ya. No, thank you. That's very kind ya. Kamu sungguh baik hati. But I can manage myself. That's very kind of you. But I don't think it's necessary. Ya, saya pikir tidak perlu ya ini. I don't think it's necessary. Saya pikir tidak perlu. Oke. Selanjutnya itu adalah ya refusing dari pemberian, menolak dari pemberian bantuan. Contohnya, I'm sorry, I can't help you now. Ya. Oh. Mohon maaf. Menolak memberi bantuan ya ini refusing dari pemberian bantuan ya. Jadi menolak dari memberi bantuan. Contohnya, I'm sorry I can't help you now. Mohon maaf saya tidak bisa membantumu sekarang. Nah, ini menolak ya untuk memberikan bantuan. Sorry, I'm busy right now. Mohon maaf saya sedang sibuk sekali sehari ya. I wish I could help. Saya berharap atau saya itu sebenarnya pengen bantu. But I have to do some important task. Tapi saya harus melakukan ya beberapa tugas-tugas penting ya. Jadi ini menolak memberi bantuan. Kalau ini menolak offering. Offering itu apa ya? Penawaran ya. Oke, contoh langsung ya. Contoh dari dialog ya. Jacob ya. What are you doing, Bal? Iqbal ini namanya, bukan bal-balan ya. Apa yang sedang kamu kerjakan, Bal? I'm replying email for client and writing 10 article. Ya. Maaf ya. Saya sedikit. Sebenarnya ya. Sama. Ya. Jadi paham ya? Atau saya enter aja? Begini aja ya. Oh, sorry. Oke. What are you doing, Bal? Apa yang kamu kerjakan, Bal? Sedang ngapain, Bal? I'm replying email for client and writing 10 articles. Nah, ini jamak ya. About English expression. Jacob menjawab, wow, you are so busy, right? Ya, kamu sungguh sibuk ya. Yeah, I'm so stressful. Sangat tertekan, masih sangat under pressure ya. Can I give you a hand? Ya, bisakah saya membantumu? Really? You must be kidding me. Kamu pasti bergurau. I'm so serious, Bal. How? Bagaimana, Bal? Ya. Thank you so much ya, jawabnya Jacob. I appreciate your help ya. Most welcome, Iqbal. Nah, ini translate-nya ya. Tapi nanti silakan translate sendirilah ya.
Oke, gitu ya. Next, percakapan yang kedua. Ya. Jadi contoh percakapan 1, ini 2 ya. Afika, can you help me plan to the office party? Ya. Sure. What do you need? Ya. What do you need the most help with? Pertolongan seperti apa yang paling kamu harapkan? Begitu maksudnya ya. Oh, sorry. Ya. The food or entertainment? Ya. Kemudian Afika bilang, I need help with food. Okay, well, let's coordinate our effort, sorry. Bacanya effort ya. Ya. Okay. Okay, well, let's coordinate our effort. Should this party be formal or casual? Formal atau biasa-biasa aja, casual biasa. I think it should be casual. I agree. Next, yeah, we have to decide on food. Yeah. What have a choice of Chinese or continental cuisine? Yeah. Okay. Which one should we have? Yang mana yang kamu pilih atau yang mana harus kita gunakan? Yang di antara ini, choice-nya ini. Chinese or continental cuisine? Ya. Afika bilang, I would prefer Chinese food for this party. Ya. Kemudian Naisa menjawab perfect choice. Perfect choice itu pilihan yang sangat tepat. For music, ya. Should we have a live band? Ya. A live band. Sorry, ini gimana nih? Ini aja. A live. Should we have? Ya, saya potong sampai sini. Should we have a live band or DJ? Oke, Afika bilang, I think we should hear ya a live band ya. Nah, saya bilang, well, I will work on my part and get back to you. Ya. With my progress on Friday. Nah, contoh lagi ya. Oke. Excuse me ya. But can you help me? Ya, bisakah kamu membantuku? Of course, Mom. What can I do for you? Oh, tentu. Apa yang bisa saya lakukan? Someone just stole my purse off my soldier outside the hotel. Are you okay? Staff bilang gitu. Yes, just shaken up a bit. Ya. Why don't you sit down here and I will call the police for you? Ya. Tamunya bilang, thank you, I appreciate your help. Guys juga apa? Terus guys jawab lagi. I don't understand what the taxi driver is trying to say. Could you translate for me? Ya, staff bilang, of course sir, I would be delighted to help. Saya akan sangat senang atau sangat bangga bisa menolong kamu. Nah, ini beberapa contoh exercise, tapi tidak perlu ya. Jadi yang jelas kalian harus bisa memahami ya bagaimana cara penggunaan help, baik itu meminta, memberi, menolak atau menawarkan sebuah pertolongan di dalam bahasa Inggris. Nah, setelah ini nanti silahkan kalian membuat sebuah short dialogue pendek, nanti ditulis di kolom komentar. Jangan lupa ditulisi untuk nama lengkap dan prodi, ya, nama lengkap, NIM dan prodi masing-masing. Okay, I think that's all for today. If I have any mistake, I'm so sorry. Last saya say, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you next time. Bye-bye.